Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Adik-adik, anak-anak yang dikasihi, tazkirah saya pada pagi ini, saya nak menyentuh mengenai dengan persoalan dosa meninggalkan sembahyang. Hari itu saya dah sentuh mengenai dengan kelebihan-kelebihan bagi orang yang mengerjakan sembahyang. Hari ini saya nak sentuh mengenai dengan apakah hukuman terhadap orang yang meninggalkan sembahyang. Kata Nabi SAW dalam hadis yang panjang, sesiapa yang melalaikan solat akan disiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan 14 macam keseksaan. 14 macam. 5 daripadanya dekat dunia, 3 ketika menghadapi kematian, dan ketika di dalam kubur, dan ketika di dalam kubur, dan 3 lagi ketika keluar daripada kubur. Adapun seksaan ketika di dunia, jadi waktu kat dunia ni Allah dah seksa dah. Siapa-siapa yang tinggal sembahyang dekat dunia ni dah kena seksa dah, belum mati dia dah kena seksa dah. Apa dia? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 5 perkara yang menjadi seksaan bagi orang-orang yang tak sembahyang. Jadi anak-anak, adik-adik, para remaja kena ingat. Yang tua-tua mungkin tak timbul masalah tinggal sembahyang. Sebab orang tua-tua ni pendek kata orang, rumah kata pergi, kubur kata mari, tinggal sembahyang lagi tak tahu nak kata. Ya, sebab tu bagi hak muda-muda ni yang selalu tinggal sembahyang. Jadi apa hukumannya? Kata Nabi, yang pertama, mereka itu akan dicabut keberkatan hidup mereka. Allah takkan bagi keberkatan dalam kehidupan dia. Umur dia tak berkat, rezeki dia tak berkat, pekerjaan dia tak berkat, keluarga dia tidak berkat, seluruh kehidupan dia tidak berkat. Apa yang dia katakan berkat? Berkat ni kata ulama, kata Ibnu Katsir, berkat ini ialah berkembang, jadi elok, jadi sempurna, jadi tumbuh. Ini dikatakan keberkatan. Umur yang tak berkat, bagi orang yang tak sembahyang, umur dia tidak berkat. Maksud umur tidak berkat, umur dia, masa dia habis dia guna untuk maksiat, habis dia guna untuk perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Ini dia katakan umur yang tidak berkat. Begitu juga harta benda. Dia katakan harta benda yang tidak berkat. Harta benda dia ada duit tak cukup, gaji dia besar tak cukup-cukup. Dia beli makanan tak cukup juga. Beli satu gantang tak cukup, beli 2 gantang tak cukup, beras. Jadi maknanya sentiasa tak cukup. Ini dia katakan keberkatan rezeki itu tak ada. Begitu juga keberkatan keluarga, berkat anak pinak tak ada. Macam mana ahli keluarga dia jadi ahli keluarga yang hiruk pikuk, jadi huru-hara. Jadi huru-hara. Ini dikatakan orang-orang yang tidak mendapatkan keberkatan. Mungkin juga ada antara kita yang kata, aku tak sembahyang pun perniagaan aku maju juga. Mungkin ada juga yang kata gitu, ada. Hak yang tu yang tak sembahyang, dia kata aku punya perniagaan elok, berkembang elok. Ya, betul. Sebab Allah itu Maha memberi rezeki. Allah itu pemurah. Allah akan bagi kepada sesiapa saja harta benda. Allah bagi kepada sesiapa saja rezeki. Allah bagi dekat binatang, Allah bagi kepada orang-orang kafir, semua Allah bagi kepada rezeki. Sebab apa? Sebab Allah itu Maha Pemurah. Tetapi Allah tidak sayang kepada mereka. Tetapi kepada orang yang beriman, orang yang sembahyang, Allah bagi harta benda dan Allah beri kasih sayang. Allah bagi harta benda dengan kasih sayang. Sebab itu di mereka itu akan mendapat keberkatan. Kalau dia bekerja, dia mendapat harta benda yang berkembang. Jadi mungkin dia kata aku tak sembahyang pun dapat juga harta benda, aku kaya juga. Tuan-tuan, kalau dia tak sembahyang pun dia dapat harta, tapi kalau dia sembahyang lagi besar harta yang dia dapat. Dia kata keluarga aku bahagia juga walaupun aku tak sembahyang. Adik-adik, walaupun keluarga kita bahagia, walaupun kita tak sembahyang, tapi kalau kita sembahyang, dia lebih baik, dia lebih cantik. Kadang-kadang ada juga anak-anak kita yang pergi periksa, anak-anak kita tak sembahyang pun dapat juga 3A, 4A dapat juga. Tapi kalau dia sembahyang, dia lebih dapat banyak A lagi daripada tu. Sebab tu, ini dia katakan keberkatan.
walau anna ahlil qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kata Allah Subhanahu wa taala, sekiranya sesuatu penduduk kampung itu semuanya bertakwa kepada Allah, beriman dan juga bertakwa, la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Nescaya Allah akan buka keberkatan daripada langit dan buka keberkatan daripada bumi. Semua terbuka, keberkatan berkembang semua. Kita kata benda kita semua jadi elok. Hak yang sakit akan jadi sembuh dan seumpamanya. Itu pertama. Yang kedua, kata Nabi, dia akan dihapuskan dari wajahnya tanda-tanda cahaya sebagai orang-orang yang soleh. Adik-adik, orang-orang yang semayang, orang yang beriman ni, rupa-rupanya wajah mereka wajah yang berseri. Allah akan letakkan wajah pada orang yang semayang, yang taat kepada Allah ni, wajah dia cantik, wajah dia berseri-seri. Seperti mana yang kata Allah Subhanahu wa taala, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Terdapat tanda-tanda keceriaan kepada muka-muka mereka yang sujud kepada Allah. Muka orang yang sujud ke Allah ni cantik. Orang tengok pun kesian, orang tengok pun rasa belas. Ya, sebab tu mungkin juga ada antara kita yang kata, budak-budak kita kata, aku tak semayang pun tengok muka aku berseri juga, dia kata. Itu hak orang tak semayang. Dia kata berseri juga. Tuan-tuan, adik-adik, kalau tak semayang pun dah berseri, tapi kalau dia semayang dia lagi berseri. Sebab tu bagi siapa-siapa yang nak seri wajah, semayanglah, tunduklah pada Allah. Jadi siapa yang tak semayang, Allah akan tarik seri wajahnya tak berseri. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang tak sembahyang ni, semua amalan-amalan yang dikerjakannya tidak akan mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia tak dapat pahala. Dia buat ibadat macam-macam, dia buat ibadat tapi tak dapat pahala. Dia tolong orang, patut-patut tolong orang dapat pahala banyak. Dia berzikir, patutnya pahala dapat sangat banyak, tapi dia tak dapat pahala. Pasal apa? Sebab dia tak sembahyang. Sebab itu kata ulama, setiap hari selepas waktu asar, seluruh pahala-pahala kita tu akan dikumpul oleh malaikat, akan dibawa, dibawa naik, naik ke langit yang ketujuh. Nak bawa naik, nak tulis di buku besar di dekat Lauh Mahfuz sana tu, nak bawa semua pahala-pahala kita diiring oleh malaikat naik banyak. Sampai ke langit yang pertama. Untuk menembusi langit pertama, di sana ada pintu langit. Penjaga pintu langit itu, malaikat ni akan bertanya, ni pahala siapa ni? Kata malaikat yang mengiringi pahala kita tu, dia kata pahala fulan bin fulan. Oh, kata malaikat, banyak sungguh pahala dia banyak. Cuba cek tengok sembahyang dia. Ceklah sembahyang dia, tengok maghrib dia okey. Isyak okey. Subuh okey. Zuhur okey, asar okey. Semuanya okey, maka terbukalah pintu langit, semua naik pahala kita sangat banyak. Kalau kita tengok, kita lihat apa yang kita buat, kita bantu ibu bapa kita di rumah, kita tolong basuh pinggan, kita tolong basuh kain, pahalanya sangat besar. Suami-suami membantu isteri basuh pinggan mangkuk di dapur, pahalanya sangat besar. Isteri-isteri yang memasak untuk suami dan juga anak-anak, pahalanya sangat besar. Semua pahala itu akan naik, akan melalui langit yang pertama tadi untuk naik ke langit yang ketujuh. Tapi kita bayangkan, apabila malaikat tu tanya, dia kata cuba periksa tengok sembahyang dia, cek tengok sembahyang maghrib okey, isyak okey, subuh tak okey, dia tak sembahyang subuh. Maka bila satu je sembahyang yang tersangkut, maka tertutuplah pintu langit tak terbuka. Bila pintu langit tak terbuka, seluruh pahala-pahala kita tak naik, terawang-awang itu, seolah-olahnya satu hari itu tak ada pahala yang kita buat, tak ada ibadat yang kita buat, hanya kerana sembahyang yang kita tinggalkan. Habis itu di hari akhirat itu, apa yang kita nak dihitung? Kata Allah Subhanahu wa taala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Siapa-siapa yang berat timbangan ibadatnya, maka dia akan masuk ke dalam syurga. Siapa-siapa yang ringan timbangan ibadatnya, fa ummuhu hawiyah, maka dia akan masuk di dalam neraka hawiyah. Jadi oleh sebab tu adik-adik, kalau timbang-timbang tak ada pahala, nak masuk mana? Masuk neraka lah. Sebab tu, pasal apa? Sebab bila ditimbang pahala kita, bila ringan pahala kita masuk neraka. Berat pahala kita akan masuk dalam syurga. Timbang-timbang, kalau tak ada pahala,
Sebab pahala kita tak ada, sebab pahala kita tak naik. Sebab apa? Sebab tak sembahyang. Pahala kita banyak, tapi sembahyang kita tak buat. Jadi sebab tu, sembahyang bila kita tak buat, maka seluruh ibadat kita tak dapat pahala. Sangat-sangat rugi. Itu yang ketiga. Yang keempat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, doanya tidak akan naik ke atas langit. Orang-orang yang tak sembahyang ni, doa dia tak diangkat ke langit. Sedangkan kita punya doa sangat-sangat banyak. Kita punya doa, subhanallah, banyaknya doa kita. Semua doa-doa itu akan diperkenankan oleh Allah. Sebab Allah kata, ud'uni astajib lakum. Mintalah ke aku akan bagi. Minta ke aku, berdoa ke aku akan bagi. Allah sebut kat kita macam tu. Jadi sebab tu dia suruh kita berdoa. Dan dia berdoa. Apatah lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yarudul qada illa bidoa. Tak akan terubah satu ketentuan Allah itu melainkan dengan doa. Kita dah tidak ditetapkan oleh Allah sakit, dah ditentukan oleh Allah sakit, tapi kita berdoa, ya Allah, jauhkanlah aku daripada sakit, ya Allah, jauhkanlah aku daripada sakit, maka Allah ubah ketentuan itu, jadilah kita ni tak sakit. Jadi maknanya doa kita ni Allah akan perkenankan semua doa-doa kita. Tetapi sayang, 1000 kali sayang, ada doa-doa kita yang Allah tak terima. Siapa? Doa siapa? Doa orang hak tak sembahyang. Doa orang hak tak sembahyang tu jangan duk haraplah. Doa dia tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa ke Allah, kita berdoa ke Allah, maftah alaina hikmataka wansur alaina, Allah maftah lana hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Kita minta supaya Allah buka pintu hati kita. Allah tak buka pintu hati kita. Sebab apa? Sebab kita sembahyang pun tidak. Kita minta kita minta jauhkan kita daripada penyakit. Allahumma inni a'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Kita minta di musim-musim Covid ni, ya Allah, jauhkanlah aku daripada penyakit sopak, baras, wal junun, sakit gila, wal juzam, sakit kusta, wa min sayyi'il asqam, daripada penyakit-penyakit besar, termasuklah penyakit Covid ni. Kita minta ke Allah. Allah tak perkenankan pun. Allah tak terima doa kita. Pasal apa? Doa kita tak terangkat ke langit pun. Pasal apa doa kita tak terangkat ke langit? Sebab tak sembahyang. Jadi maknanya kalau tak sembahyang, kita doa lah apa saja, namun doa kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Doa kita sangat banyak yang kita mohon. Apatah lagi contoh kita mohon kepada Allah, Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni. Doa tu sangat besar pengertiannya. Tapi semua tu, anda kata ada sembahyang-sembahyang yang kita tinggal, maka semua doa-doa kita ditolak oleh Allah, tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat rugi kita. Yang kelima, yang terakhir, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu bagi mereka yang meninggalkan sembahyang ini, mereka tidak akan mendapat bahagian doa orang-orang yang soleh. Tak dapat doa orang yang soleh. Waktu dia hidup pun tak dapat, waktu dia mati apatah lagi dia tak dapat. Waktu dia hidup, Tok Imam berdoa, Tok Imam berdoa, Allahumma inna na'udzubika minal baras, doa yang sama yang kita baca tadi. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta, penyakit yang besar-besar, termasuk penyakit Covid. Tok Imam berdoa. Lalu kita pun tunggulah, harap-harap doa tu dapat juga kat kita, tempah kita. Rupanya tak tempah kat kita. Pasal apa? Doa tu tak dapat untuk kita. Pasal apa? Sebab kita sembahyang pun tidak. Apatah lagi bila kita dah mati. Kita dah mati lagi naya, adik-adik. Lagi naya kita. Sebab apa? Orang akan berdoa untuk kita. Ketika orang sembahyang jenazah kita. Orang sembahyang 4 takbir, Allah, jenazah kita duduk dekat depan. Tu imam duduk sini, sembahyang ramai-ramai. Dia panggil Allahu Akbar, takbir yang pertama baca Fatihah, Allahu Akbar, takbir yang kedua baca salawat atas Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar. Yang ketiga tu apa dia baca? Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Dia minta, ya Allah, ampun dosa dia. Allahumma ghafir lahu warhamhu, dan kasihilah dia. Wa'afihi, dan juga sejahterakanlah dia. Wa'fu anhu, dan ampunkanlah dia. Ini yang dibaca oleh tu imam, ini yang dibaca oleh makmum, supaya Allah ampunkan dosa orang yang kita sembahyangkan depan kita ni, jenazah ni. Tiba-tiba doa itu tak dapat pun dekat jenazah tu, tak dapat pun pada si mayat. Pasal apa? Mayat tu masa dia hidup, masa sembahyang pun dah. Macam mana doa tu nak dapat kat dia? Macam mana doa tu nak sampai pada dia? Tak dapat.
Dia masuk dalam kubur, orang berdoa untuk dia. Allahumma ghfir lahu marhamhu wa'afi, apapun. Kau orang buat tahlil, hadiah untuk dia, tak dapat pun kat dia. Sebab apa? Sebab dia tak semayang dulu. Orang bacakan tahlil, hadiahkan untuk dia, tak dapat dekat dia. Orang bacakan Yasin, hadiahkan untuk dia, tak dapat kat dia. Sebab apa? Dulu semayang dia, waktu dia hidup dia tak buat. Maka seluruh ibadat, seluruh doa-doa para ulama, doa tu imam, doa anak-anak dia, takkan dapat pada dia. Maka sebab tu 5 perkara ni akan menjadi hukuman, merupakan hukuman kepada orang yang meninggalkan semayang. Jadi sebab tu adik-adik, janganlah kita tinggalkan semayang. Semayanglah 5 waktu sehari semalam. Cuba kita renung. Kita kalau kita lihat, kita nak berdoa kat siapa? Kita nak minta kat siapa? Kalau kita sakit, kita nak nadah tangan nak berdoa kat siapa? Kita masuk ke di hospital, operation dan seumpamanya, kita nak angkat tangan, ya Allah, tolong aku ya Allah, bantu aku ya Allah. Nak minta ke Allah ke? Sebab hari tu semayang pun tak, sembah Allah pun tak, nak minta ke Allah ke? Kita dalam keadaan kita terdesak, dalam keadaan kita tersepit di tengah jalan, yang kita tak dapat nak mohon kepada siapa pertolongan, kita hanya nak minta tolong ke Allah. Kita nak angkat tangan, ya Allah, tolong aku ya Allah, bantu ke Allah. Nak minta ke Allah ke? Semayang pun tak. Jadi sebab tu kita sama-samalah kita renung diri kita. Di pagi-pagi yang indah ni, kita mohon kepada Allah. Sembahyang kita jangan tinggal. Ini perkara utama yang untuk menunjukkan kita pengabdian kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nak menunjukkan kita ketaatan kita kepada Allah, nak menunjukkan kita ni hamba kepada Allah. Barulah kita layak untuk memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita akan diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah.